Azul fellawen a yetma yessetma, ṣaḥḥa lefṭur-nwen, أما تزرد غرنا مثنا هتشات منذ أصبحيت voilà. ان شاء الله تكونوا فطرتوا مليح، صحة الفطور النون. La journée du 26, bien sûr, nous sommes le mardi 26 mars 2024, se termine dans quelques heures. Je vous souhaite de passer une agréable soirée à toutes et à tous.